Samoa e, alafai mai ai fanuga lelei o lenei taeao, tatou tapuai i le Atua. Afai ua le ofu se uso po o se tuafafine, ua leai foi sana meaai i lea aso ma lea aso, a fai atu so outou ia i latou, na o ia outou ma le manuia, ia mafanafana ma ia maona. Ua lafoai atu ia te i latou mea e tatau i le aso, se a le aoga? Faapea foi le faatuatua, pe afai e leai ni galuega, e mate lava ia ina ua na o ia. Se i tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua mamana e, le Atua Tolu Tasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, ua alafai mai lou atunuu i lenei taeao fou ona o lau tausiga alofa, ma ua matou fia amata ai lenei aso i le tapuaiga i lau afio, faafoi atu le viiga ma le faafetai. Matou te valaau ai i lou Agaga Paia e afio mai, faapaia ma faamanuia matou ifoga nei, mo le faasilisiliina o lou mamalu ma le viiga o lou Suafa, e ala ia Iesu lo matou Alii. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, ua maua mai lea i le Feagaiga Fou, muamua Timoteo lona mataupu e 5, amata le faitau mai le fuaiupu muamua seia faagata mai le 8. Afioga Paia a lo tatou Atua. Aua te aioi atu i se toeaina, ia apoapoai atu i ai, pei se tamā, o se taulealea foi, pei o se uso, o se loomatua, pei se i o se tinā, o fafine mule foi, pei se i o tuafafine ia ma le amio mamā lava. Ia avea fafine ua oti a latou tane o e ua ausage lava. Afai foi o i ai se fafine ua oti lana tane, i ana tama po o fanau a ana tama, ia aoaoina i latou ia muamua ona agalelei i lo latou lava aiga, ma taui atu o latou matua, aua o le mea malie lea i luma o le Atua. A o le ua oti lana tane, ua ausage ma ua tuua toatasi, ua faamoemoe ia i le Atua ma tumau pea i le faatoga ma le tatalo i le po atoa ma le ao. A o le fiafia i la le tino, e ui lava ina ola, ua oti ia. Ia e matua fai atu i ia mea, ina ia le matauleagaina i latou. Ae afai e le tausi se tasi i lona aiga, afai foi e le sili ona tausi e mau ma ia, ua faafiti e ia i le faatuatua, sili foi le leaga i le ua le faatuatua. Ia faamanuia tele mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i Lana Afioga Paia. Tumau pea ia te Ia Lona viiga seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le lauga ma le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou, muamua le Timoteo lona mataupu e 5. Ua ou filifilia le fuaiupu e 8 e fai ma auau ma mafaufauga o lenei taeao. Ou te faitauina faapea, ae afai e le tausi se tasi i lona aiga, afai foi e le sili ona tausi e mau ma ia, ua faafiti ia i le faatuatua e sili foi lona leaga i le ua le faatuatua. O le manatu autu ma le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia, o se faapotopotoga puipuiga malu. O le puipuiga malu o tagata, o le tiute lea so o se taitai, taitai lelei, e vaai i le ola malupuipuia lelei, o le ola saogalemu. ola maloloina, aoaoina lelei, fafaga ia aua ne i matelaina, a ia ola fiafia ma manuia tagata uma i le nofo i le mafaufau ma le ola faaleagaga. O le tiute lea o le matua i totonu o se aiga. O le tiute o le matai i totonu o faiganuu, taitai faale-Malo, o ona sitiseni ma ona tagatanuu, o taitai o Ekalesia, o ona ma tagata lotu, ma so o se tasi i totonu o faalapotopotoga o tagata faatuatua, ia tausi lelei tagata, aua o fanau a le Atua. Ia fafaga ia laulelei le faaleagaga, ia tausi lelei i la le tino. O le manulauti lea o le tusi sa faitauina, o le apoapoaiga a le aposetolo o Paulo ia Timoteo, a o gafa o ia ma le tausiga o le aulotu i Masetonia, aemaise Efeso. O lo o muamua apoapoaiga mo Timoteo ina ia fesootai ma tagata uma i se fesootaiga faia vavalalata i mafaufauga faaleaiga ma se mafutaga a o le alofa faale-uo. Pei ona alofa mai ai Keriso i lana manamea i le Ekalesia. Ia tautala ma le faaaloalo i tagata matutua. Aua le vaai o ni toeaiina ma ni loomatutua, a ia pei o i latou o matua moni, o tina ma tama. Ia avea taulelea ma fafine e pei o latou uso, tufafine moni mo Keriso. Pe afai o faafiti, e i ai ni faafitauli e tulai mai, ia faufautua ma le poto, apoapoai ma le atamai, ia fai ma le loto maualalo i upu malu ma le agaga faaaloalo. Ia tautala sao ma le lototele, e tautino le mea moni, ae aua le faaufiufi mea sese ma le piopio. Ia soalaupule lelei i se auala e taliagofie ai, e aoaoina ai e le aunoa ma se faamanualia o se finagalo. O le auala lea e saogalemu, vavalalata o nonofo ai ma malupuipuia ai le sologa manuia o le molimau atu o le talalelei a Iesu Keriso. Ona faasaga ane lea o le Aposetolo se tasi mataupu taua i lea vaitaimi, o le mataupu e tausi tagata matutua ma fafine ua oti a latou tane. Ia manatua sa le i ai ni penisione po o ni penefiti faale-Malo i ia aso. Sa le i ai foi ni nofoaga e pei o Mapuifagalele ma Logo i Pulotu e ave i ai le aumatutua. Sa faamoemoe tasi i le alofa o fanau ma le tausiga i totonu o aiga. Ua avea le talalelei a Iesu Keriso ua potopoto faatasi ai i latou uma i totonu o aulotu ma Ekalesia. Ua ala ai ona ae le tofa i le Aposetolo ia fai le tiute o Timoteo ma le Ekalesia, le tausi lelei o latou uma nei, o le aumatutua ma fafine ua maliliu o latou tane. Ua avea le Ekalesia o se aiga e tasi, o le faapotopotoga o i ai tama, tina ma matutua, o uso ma tuagane ma tuafafine ia Iesu Keriso. O fanau totino a le Atua e ala i le faatuatuaga e tasi ia Iesu Keriso. Peitai ua lapatai mai Timoteo ina ia silasila totoa, ina ia faautauta lelei i le faatinoga o lenei auaunaga, ina ia avea foi le faigaalofa ma auala e faaaogasese ai e tagata le mauafua o faamanuiaga. Ia aua le fai ma avega mamafa i le Ekalesia e faalavelavea ai le talaiga o le talalelei. Afai o i ai ni fanau ia fai lo latou tiute. O le tausi lelei o matua, ae le o le lafoai e vaai e isi. Ia taumafai foi fafine muli ua toe faaipoipo e tautua ai i le Ekalesia, ae aua le ola faalagolago i mea maua fua. O le mau a le Aposetolo, o le Faapotopotoga Malu, le tausiga o tagata matitiva ma ua ausage. O le tiute lea o le tagata ua faaolaina e Keriso, ua talitonu i le alofa o Keriso, lea na muamua foai mai lona soifua e faaola tagata uma. Ae afai la e leai se sili ai lo le tagata faapaupau ma mea e fai a le tagata faatuatua. Fai mai le matua, ae afai e le tausi se tasi i lona aiga, afai foi e le sili ona tausi le mau ma ia, ua fafatia e ia le faatuatua, e sili foi lona leaga i le ua le faatuatua. O le Ekalesia, o le tino vaaia paia o le Atua ma le lalolagi. O le faapotopotoga o tagata ua fausia i le faatuatuaga e tasi, o i latou ua faaolaina e Keriso le ao o le Ekalesia. E pei ona alofa mai Keriso i le lalolagi, faapena foi ona agalelei le Ekalesia i ona itutino taitasi, e silasila i le malupuipuia, le tausiga lelei ma le saogalemu o ona tagata lotu. Peitai, e ao ona atamai ma faautauta lelei, aua o nisi ia auala a le fili e ofi mai ai i totonu o Ekalesia, na te faatupu aoaoga sese, faatupu le matapeapea ma le tuinanau, faatupu maseiga i fevaevaea'i ai le Ekalesia. Le atunuu pele Samoa ma le Ekalesia pele a Iesu Keriso, o le nofo lelei o tagata uma ma le fetausiai o le tasi i le isi, o le faamoemoe maualuga lea o le Aposetolo ma le Talalelei, ina ia mautinoa e ola tagatanuu uma i le soifua manuia, aemaise tagata vaivai ua ausage, le vaega o le aumatutua, le fanau lalovaoa ma fafine ua oti a latou tane, o tagata matitiva ma e ua puapuagatia. Lo latou puipuiga malu lea ma le tausi lelei o le tiute ua valaauina ai i tatou, o taitai o aiga, nuu ma le faigamalo, aemaise totonu o Ekalesia. A o le soifuaga manuia foi ina ua ae i totonu o se siosiomaga o se atunuu ma se faigamalo e pule lelei e matatau i le Atua, o faavae ai le amiotonu, faamaoni ma le alofa moni i ona tagata. E ola i totonu o ni Ekalesia e limataitaiina e ona faavae ua uma ona faapaiaina e faaao ia Keriso. Ua faamanatu mai foi le feau o le talalelei, ia aua tatou te alo i le ata o le niu, aua le lafi i tua i upu ma tala, aua le faafiti o tatou tiute e tatau ona fai. E le o taua i inei Paulo, o lo o i ai le faatuatuaga i le tofamamao ma le faautaga poto a Ekalesia i matatonu. Ia tautuana silasila totoa i le tausiga o Timoteo ma le aufaigaluega talai a Keriso. Aua o ai ea se alu i le taua ae le tauia o ia? O ai ea se na te faia se tovine ae le ai ona fua? Po o ai ea se na te leoleoina se lafu ae le ai le suasusu o le lafu? O le faafiti o ona tiute e tusa lava lea ma le faatuatua, ua mate aunoa ma ni galuega. Pei ona molimau Iakopo, afai ua le ofu se uso po o se tuafafine, Ua leai foi sana meaai i lea aso ma lea aso. Ae fai atu so outou ia latou, na o ia outou ma le manuia, ia mafanafana, ia maona. A ua le foai atu ia te i latou ni mea e ai e tatau i le tino, se a lona aoga? Faapefea foi le faatuatua? Pe afai e le i ai ni galuega, e mate lava ia ina ua na o ia. O Keriso na te le i faafiti lona tiute o le faaolaina. E le gata ina aoao mai i le alofa, ae na soifua ai. Na faatino ma ofoina mai lona soifua e ala i lona maliu tiga i luga o le satauro, toe manumalo i le oti ma le tuugamau, ina ia tatou maua atili le ola ma maua ai lava pe a tatou salamo ma le faatuatua ia te Ia. Ona o Iesu. Amene. O le viiga o le Atua tatou te pese ai. Thank you. Tatou faasaga atu loa mo a tatou talosaga, talo o le faafetai, talo o le faatoesega ma nisi o tatou manaoga. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. O le lalolagi ma mea o tumu ai, o a le Alii ia, o le atulaulau ma e nonofo ai. Le Atua mamana e, le Atua silisili ese, le Atua e tolu tasi paia, o le Atua o faavae ai lo matou atunuu o Samoa. Le Atua liu tino tagata e ala ia Iesu Keriso le Alii ma le Faaola e toatasi. O le ao o le Ekalesia Kerisiano uma. E vivii ma faamanu atu o matou agaga i lau afio, auā o lou alofa ua silisili lava lea. Faafetai i lau tausiga ua saogalemu ai le faigamalaga a Samoa mai mala faalenatura, manuia ai lana faigamalo. E ui ina tele faafitauli, faafetai ona ua matou taitai faatuatua ma matatau i lau afio mo galuega lelei uma ma taumafaiga ia ola manuia tagata uma, ia amiotonu ma ola faapaiaina mo le tamaoaiga o lau fanua lo matou tofi, o fua mai o matou selesele mo le galuega o le talalelei faasalalau. Ia aua le mapu le taulogologo ina ia tineia solitulafono ma faiga faatupu mala i le atunuu. Faafetai mo le galuega a Ekalesia ma lo matou valaauina e fai ma soo i le galuega o le faaolataga. Faafetai ona o le auaunaga a le televise o avatu ai le talalelei i so o se itu o le lalolagi. Faafetai e silisili lava ona o le maliu ma le toetu o Keriso lo matou Alii, mo le Tusi Paia ma lou Agaga Paia, ia tumau le viiga i lau afio e faavavau. Ae matou faatoese ma faamaualalo i luma o lau afio le Atua alofa mutimutivale, tautino atu o Samoa le atunuu agasala i ou luma. O i matou uma e tofu ma sese, ia matou amio, ia matou faatinoga o tiute ma faiva aemaise lo matou ola faatuatua, faatumutumulima e tautua lau talalelei. Ia e alofa faamagalo mai o matou taitai i faataitaiga leaga, a o vaai ma faalogo le atunuu. Faamagalo lau Ekalesia ma le au faatuatua uma. Ia sausauina ma faataele i matou uma i le toto paia o Iesu na maligi mai luga o le satauro. Ia e aoao mai ia matou salamo faamaoni, ma ia fulitua i o matou olaga tuai, a ia faafouina ma faatuatua i lou alofa faamagalo. Le Atua e, se i e faamanuia mai lou atunuu nei o Samoa, ia Aiga i le Tai ma latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faamanuia lana faigamalo ma ona tagatanuu, tofi ma tiute ua valaauina ai, ia faia ma le faamaoni, ia saili i lau amiotonu ma faia lou finagalo i le faatinoga o matou feau. Liligi ifo lou tamaoaiga, faamanuia lou atunuu. Ia laveai Samoa mai mala ma puapuaga, mai matagi ma afa. Faamanuia le galuega o le talalelei o feagai ma lau Ekalesia Kerisiano. Ia faamamana lana molimau, o ana tapuaiga ma fonotaga, o atinae ma galuega faifaipea. Ia manuia le EFKS, le laulau a le Fonotele ma le nofo a Komiti, le nofo a Matagaluega, Pulega ma aulotu taitasi. Manuia le Ofisa Tutotonu ma le Televise Faasalalau. Manuia le Kolisi Faafaifeau i Malua. Ia manuia le aga atu i feau faapitoa o lenei masina. Le Aso Sa o Tina ma le Fonotele i Malua. Ia faapea koneferenisi ma fonotaga a nofo a Ekalesia. Manuia lenei aso i ona lavasiga. ma ia iu ai ina ua po tumau le viiga i lau afio. O la matou tatalo lea, faatasi ma manaoga o matou loto, ia faia i ai lou finagalo e ala ia Iesu lo matou Alii. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa tunoa o Iesu Keriso lo matou Alii, ma le mafutaga ma lau afio Agaga Paia, ia tumau mai i luga o lou atunuu, i luga o lau Ekalesia, ma luga o lau fanau uma i le lalolagi, i lenei aso e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.